Kouma bann diferan orater avan mwa, ena vinn apre mwa, pe dir, nou pei dan enn sitiasion bien, bien grav. MSM pe fini nou pei avek koripsion, skandal, abi an tou zanr e dominer. E MSM pe fini tou nou bann institision, enn apre lot. Se poukwa priyorite de priyorite pou tou dimoun ki kontan so pei, priyorite de priyorite, se fer gouvernman MSM ale. Pou nou fer sa, me selman nou bizin fer li ale le pli vit posib, parski li pe vreman fini sa pei la. E pli nou tarde pou fer li ale, pli li pou difisil pou redres sa pei la, kouma orater avan mwa inn dir. Nou bizin fer gouvernman MSM ale le pli to posib, me dan le respe de nou konstitision, dan le respe de lalwa. Lakonstitision ki Chacha Ramgoolam inn les nou, se enn gran kiksoz. Nou bizin respekte sa konstitision la, me nou bizin sanz li. Kot bizin sanz li, amelior li osi. Nou ena enn enorm responsabilite. Nou tou ki la, dan Parti Travayis, dan MMM, dan PMSD, e bann Morisienn, Morisien an zeneral. Nou ena enn enorm responsabilite divan listwar nou pei e divan lazenes de nou pei. Enn enorm responsabilite. Nou ena laresponsabilite de sov nou pei. Mo pa egzazere kan mo dir sa. Nou ena laresponsabilite de sov nou pei. E pou nou sov nou pei, nou bizin ena enn program elektoral e enn gouvernman ki pou amenn enn vre sanzman, ki pou amenn enn riptir avek tou seki MSM pe fer depi 15 bann ane. Nou ena enn gran responsabilite. Kan mo kalkil, ena enn mo ki Xavier servi avek rezon. Se enn vast santie ki pe atann nou. Ou pa kone kot pou koumanse pou redres sa pei la, pou sov sa pei la, pou remet sa pei la lor ray, ver so lavenir. Se enn enorm santie, partou kot ou gete inn pouri, pe pouri, bizin sanze, bizin repare, partou. Nou ena sa kouraz la, nou ena sa sinserite la, nou bizin zot. Nou bizin tou bann Morisien, Morisienn. Bizin enn program elektoral e enn gouvernman pou enn vre sanzman. E nou pe prepar sa. E nou pou fer sa. Nou ena pou redonn konfians a tou bann diferan konpozant de nou popilasion. Nou popilasion inn vinn depi deor, depi Madagaskar, depi Mozanbik, depi Lenn, depi Lasinn. E bizin ki nom dimoun, partou kot nom dimoun, dan bann pos lepli inportan, koumans par Prezidan Larepiblik, bizin nom dimoun lor baz meritokrasi e konpetans. Bizin fini ek seki MSM pe fer depi 2015. Bizin nom dimoun depi Prezidan Larepiblik, tou bann pos bizin ranpli lor baz meritokrasi e konpetans. Li pou enn bann kiksoz lepli inportan pou nou redonn konfians, nou redonn lespwar sirtou a bann zenn, me a tout lapopilasion. Bizin eliminn tou bann atint a lademokrasi, partou, redrese, aprofondi lademokrasi, partou. Bizin anpes ninport ki frod elektoral. E answit, bizin enn bonn reform elektoral. Mo pa krwar li pou difisil pou MMM, Parti Travayis e PMSD nou tom dakor lor enn bonn reform elektoral. E toultan mo dir sa, dimoun pa realize ase ki kalite malediksion nou reform elektoral ete. Se poukwa li bizin enn nou bann priorite a lavenir. Me avan sa, bizin anpes, bizin pran bann mezir pou anpes tou frod elektoral. Bizin ena enn nouvo MBC. Fini ek sa pouritir la. Enn nouvo MBC e bizin ena bann nouvo standing orders o parlman. Kan mo pe dir tousala, ou pe realize ki mo le dir par santie. Enn vas santie pe atann nou. Me nou ena sa kapasite la. Nou pa bann fezer, pa ditou. Me nou ena sa kapasite la, nou ena nou sinserite, nou ena nou volonte, nou ena nou kouraz pou nou fer tousala. Fini ek lademokrasi, bizin enn konba san relas, enn konba san mersi kont lakoripsion, ladrog e money laundering sou tou so bann laspe, tel ki MSM pe pouri sa pei la avek money politics depi 2015. Bizin ena enn nouvo ADSU e enn nouvo ICAC. Ranplase seki, sirtou ICAC, enn whitewashing machine. ICAC, enn pir institision ki ena, enn bann pir institision ki ena zordi dan Moris. E kote lekonomi, bizin konbat linflasion e ladepresiasion de laroupi an priorite. Ou gagn enn ti 1000 roupi par isi, zot pran 5000, 10 000 roupi lot kote. Pena okenn tax pli inzis pou lapopilasion, pou ti dimoun, pou pansione, pou ti travayer, pou andikape. Pena pir tax ki linflasion. Ou pa realiz li. Me samem atraver lemond, tou dimoun dir ou sa, sof a Moris. Pena enn tax pli inzis, pena enn tax pir ki linflasion vizavi bann ti dimoun. Bizin fer maximum ki kapav fer pou bann pansione e pou bann ti dimoun oba de lesel. Nou pran langazman fer maximum. Me selman, seki nou bizin fer, se maximum, fer maximum pou pansione, pou ti dimoun, me san andikap lavenir sa pei la, san andikap lavenir bann zenn de sa pei la. Li pa fasil sa, hein? Sa probableman travay lepli difisil ki nou pou ena. Donn satisfaksion pansione, ti dimoun, me napa ipotek lavenir sa zenes la. Sa se probableman le defi lepli difisil ki nou pou ena a releve. Azordi, isi a Mare d'Albert, nou pe depar nou kanpagn. E mo remersie bann kamarad 11, 12, 13, me osi tou bann militant, militan, bann patriot, bann travayis, bann PMSD ki'nn vinn depi ayer. Azordi, nou kanpagn elektoral pe demare. E zot pe rann zot pei enn gran servis par sa sikse ki sa rasanbleman la ete azordi. Enn gran mersi o non de tout lapopilasion. Azordi, nou pe demare Dan Mare d'Albert, le 18 out, nou deziem kongre rezional a Vacoas pou 15, 16, 17. Apre, nou pou al lakanpagn. Nou gete Antanzele kote lakanpagn. Apre, nou revinn dan lavil, nou pou ale mem koumsa ziska eleksion, lavil, vilaz, vilaz, lavil. Nou bizin zot, se zot pei sa. San zot, pena Lil Moris. San zot, nou pena sans pou sov sa pei la. Zot pe zwe zot rol zordi. Enn gran mersi pou sa demaraz la. Enn signal extrememan for ki zot pe anvwaye. Mersi pou sa. Donn nou koudme, nou ale mem dan kat kwin Lil Moris. Nou pena larzan MSM, nou dir fran. Mo pe dir zot, mo res bet, sa kantite kokin zot inn kokin la. Sa kantite lamone ladrog la, sa kantite lamone kokin lekours ki zot ena la. Kas, zot pa kone ki zot pou fou ar kas. Sa mem MSM sa, money politics. Me mo pe dir ou enn zafer, mwa mem mo ena toune. Sa kantite lamone zot ena la. Malgre sa, kan zot la, kan zot fer zot bann aktivite, zot al tal lame bann firm sekter prive. E ou la, fode ou pena lahont mem sa. Mo pa ti krwar. Me sa semenn la, mo zwenn dimoun ki dir mwa, e zot dir mwa konbien dimande tou, hein? Zame mo bliye, enn fwa, so bann dirizan MSM la, enn dimoun vini, vinn donn enn koudme. Li pran, li met dan tirwar. Apre li dir, "Be, laprosenn fwa, bizin fer enn pli gro zefor, hein." MSM se lamone, money politics, lamone malang. Nou, nou pena kas. Nou pena kas MSM, me nou ena nou sinserite, nou ena nou kouraz, e nou ena zot, sa lapopilasion la, zot avek nou, Parti Travayis, MMM, PMSD, nou ena sa enorm responsabilite la, vizavi listwar nou pei, nou ena laresponsabilite de sov nou pei. Mersi pou azordi e randevou dan lezot rasanbleman.